may Kama deal with Pastor Benson. A very warm welcome to Ulwazi Nezindaba. Please don't forget to comment and like. And if it's your first time tuning in, kindly do subscribe. Thank you. So guys, kule video elandzelako, it is a very sad video la khuluma khona two elderly people, umama kanye nemkhwenyana wakhe. And unfortunately umkhwenyana akaboni ngisho nasemehlweni bomama baphila emkhukhwini nje isimo sempilo asisikahle. Uyachaza ukuthi kunemuntu labahlangene naye bathi Pastor Benson la khona abatshele ukuthi no, if they exchange my coins abo bathathola some sort of my returns, some sort of investment nje. Wakhona kubayenga guys bani labadzala yati whoever laka nguyena lo Pastor Benson guys utibangela mashwa kuyenga bani labadzala ene labaswelayo ngalolu hlobo kubuhlunga lendlela lesimanga. So umanje is coming through and uyasitshela and she's giving us warning on what happened to them. Molweni bethu, ndiza apha ngokuzobika something engandiphathi kakuhle ebengicinga into yoba i-right lonke eli xesha kanti hayi ayikho right. Apha kunama-pictures avelayo mama abatsho ukuthengisa amakhweni wabo apha kuTikTok. Mawungena nje kuTikTok ikhona loo nto idumile phaya, bayatsho babathengisile amakhweni wabo and successful. Now ngoba nam ndiye ndayithanda into yoba ake ndive namthi ndingawathengisa kanjani mhlawumbi endinawo ama-coins lawo amayi-5, ngawathengisa kanjani nam ukuze ngikwazi ukufumana imali. Kuba kaloku kudala ndihamba yonke le ndawo ngixakekile. Utata wala ekhaya njengoba nithi ulele akaboni, so noba ngabe uwavulile amehlo noba ngabe akawavulanga kuyafana, yonke into yenziwa ndim. Ekuthe ekugqibeleni ke xa ndibona abantu ke be-advertise ukufumana izimali ngenxa yamacoin wabo, ndafuna ukwazi ukuthi benze kanjani. Abanye babo ke babhalile ukuthi bancedwa nguNatasha. So laa nto yenza into yoba nam mandiyofika kuNatasha mbuze into yokokuba ndingenza njani ukuthi kuthengwe wam ama-coins. Ndinotata endlini bethuna, ndiyayidinga imali. Natasha ke athi hayi uzandithumelela uPastor Benson, lo abantu abathi bathengisele yena amacoin wabo and successful. Ndilindile ke ndicinga into yoba ndilinde intsukwana mhlawumbi ezimbini nezintathu wangena kuPastor Benson loyo. Wabuza kokuba ama-coins wam. Sathetha ke ngaloo ndlela esithethe ngayo. Kwacaca into yoba uthi yena ama-fees wakhe xa ngaba ezothenga ama-coins kimi kufanele ukuthi kube yi-300 rand. Sithe noba singenayo ke lo 300 rand ngenxa yoba besiyifuna imali. Izinto zininzi emfundini, ngihlala nasemkhukhwini ngicinga into yoba niyawabona namazenke. Sihlala emkhukhwini sidinga ukuthi sizakhele mhlawumbi noba ngaba irumnyana lapha lezitina. Notata sikwazi kumsa kodokotela akwazi ukuthi abhekwe la amehlo, kuba kaloku ukuhlala nomuntu ongaboni akumnandanga. Yebo kwenzakele ngoba kuthandwe uThixo kodwa khona akukho mnandi. Mangaba kuthiwa uncedo lukhona ngapha lufuna imali, kumele into yoba sizama imali siye apho. Kangangoba ke nam kuze ngibe ndiwele kulo mgibe kaPastor Benson othe after uba sifake loo 300 rand ebethe uyayifuna. Kuba kaloku besithembisile ukuthi emva kokuba sifake i-300 rand uzasifakela imali yamacoin wethu. Xa sesiyifakile i-300 rand ke ukuthi sifumane imali yamacoin, uyabuya uthi hayi laphaya ngoba sikaze sifumane imali ethe xaxa ebhenki kufuneka sibe nemali enye extra esiyifakayo. Masisathi simamele uthi siyifake i-400 rand. Hayi savuthulula sathi hayi asinayo i-400 rand.
Ekutheni-ke kwethu asinayo i-R400 wayese ethi hhayi simise kancinci usayothetha nemenenja yakhe ukuthi izokwazi le menenja yakhe ukuthi imxelele uba enze ntoni ngathi njengoba sithi asinamali. Silindile salinda mayesebuya kithi wasixela into yoba imenenja yakhe ithi masenze ividiyo esizothi masiyenza ikwazi okokuba imanelise akwazi ukusifakela imali leyo ngoba nako asinamali. Asiyicinganga ke thina njengabantu abadala okokuba mhlambi uzoyosifaka kwa-TikTok. Sicinge nje thina indaba yemali ey'ngqondweni zethu. Ngoku into esiyenza singenabantwana sizenzela sodwa. Asazanga noba leyo video uzoyithatha ayifaka abantwini athethe nabantu lo video ibone ngabantu ukuthi thina sibhadala sithengisa ama-coins kuye. Yaye ingekho into enjalo. Khange sithengiselane coins zethu lezi eziyi-5 zikuthi akhange asiphe mali. Akhange enze kwanto nje into ebeyenza yena ukuthi masifake imali. Nale video esiyenzile siyazanga bizo-end apha iyofakwa kwa-TikTok. Bese abantu ke bamamela lamanga wakhe esiwatshiloyo thina ngoyethu imilomo ukuthi sithengise ama-coins kuPastor Benson and successful, which is lie, amanga. Azange siyenze loo nto. Akazange athenge ama-coin, akazange asiphe mali, akazange enze kwanto. Uthe nje mayegqiba sithi ukuthatha le video wabunyamalele wabumkile kanjalo. So siyeva abantwana sebethi awu abantu laba mhlambe kusho ukuthi udadewabo futhi lo sithumeleleyo uthi na ivideo la iyatrenda ithi nina ninemali eninzi, hayibo sipheni nathi imali. Ingxaki ke isekutheni ngaloo nto nje singangenelwa zigebengu la endlini zisifune le mali engekhoyo ngenxa yeskema esinguPastor Benson. Esimxeleleyo mina ndimxelele lo Pastor Benson ngathi kuye mhlawumbe ufuna ukuthatha imali yethu ebese uxelela abantu amanga angasiniki imali. Wathi God forbid, and which end up eseyinjalo. So ngicela ukutsho mina abantu bakaNkulunkulu ukuthi yonke lento esiyenzile besiyenziswa into yoba sikhulile singenamntwana mhlawumbi obesecaleni kwethu ngelo xesha. Ayikho. Balekani ngenyawo zombini. uNatasha lo isigebengu kunye nalo Pastor Benson wakhe uyisigebengu. Kanti akupheleli kubo bobabini zigebengu the most abantu abathi bathenga ama-coin. Ngiyabonga.